50 ib hnub. Cas koj muab kuv cov plaub hau no tas li na? Tawb neeg ntxim hlub ne. Puas yog? Yog mas. Kuv niam ntxim hlub ntag. Ntxim tab mus no. Koj no mob taub hau tas li na. Mob qhov twg no, kuv saib ho tsis pom mob ne. Mob hauv cov paj hlwb. Hauv xwb ces nws mob nws kuv twb tsis pom, tsuas txhob yog mob sab nraud. Sab heev. Sab mas. Tas li. Sab ne. Mus cas diam no. Sab npaum li qhov sab. Saub, es koj muaj tsawg tus hluas nkauj na, txij thaum koj nyuam qhuav tiav hluas nraug los na? Yog kuv cas muaj no kuv ces tsis siv xub qhau thuaj pais. Txhob dag dag. Tsis mus ib tug ib pliag ib tug pliag li koj thiab kuv mus ntsib hnub no ces ib chim ces wb hais tsis nyias mus nyias thiab. Ntuj, yog ntawd ces kuv ces koj kuj ua li ntawd rau kuv thiab. Tsis mus ib hnub 50 diam. Siab phem dhau. Siab phem cas luag tej twb them sib na. Yog li cas luag tej twb them no tseem tias siab phem. Siab phem mas yog noj lub qhov qhaum noj flis thiaj li. Hnub no koj nrog kuv taug kev ua si, saib nplooj nplooj ntoos ncig hnub no twb 50 diam na, lwm tus puas muab koj, lwm tus mas nrog koj mus koj tseem tau yuav mov lawv noj. Hauj, zoo nkauj mus kuv yuav nrog lwm tus ces luag haj muaj nyiaj ntau ntau. Nrog kuv 50 ces koj nrog li, ces koj tsis nrog lwm tus. Kuv nyiam koj ne, kuv nrog koj. Kuv twb ntiav 50 diam, koj twb nyiam kuv thiab ces hnub no koj nrog kuv ua ke hnub ces kuj zoo heev rau koj mus. Yog. Ua li mas. Pog, tuaj ntev ces yog. Yog dab tsi? Koj tsis paub los? Tsis paub. Kuv xav tias koj kuj paub heev. Es yom no xwb, yom no txhais tau cas mas. Them kuv qhov nqi rau kuv mas. Cas twb tias nyiam kuv no tsis siv kom kuv tsum. Tsis tau diam npaum nyuag no tsis tsum. Mob kuv na. Mob qhov twg? Mob kiag qhov chaw mob mos. Kuv twb tsis paub, kuv twb tsis nov mob. Koj ces tsuas paub tias zoo koj, tsis paub tias mob kuv mos. Yus luag tej puas xib them nyiaj ces tsis twb kuv zoo mus. Muab nyiaj los na. Twb them tag puas tag nrad ne. Dag cas. Ces wb mus tsev xwb. Yog npaum koj diam ces mus kuj mus. Tos kuv mas. Tos li.